Wa ya bẹdẹ nẹ o, Ẹdo, Ẹdo nẹ wa ta, Ẹdo nẹ wa rre, Ẹdo nẹ vbe uzọmọ. Wa ya dọmọ o, wa bẹdẹ nẹ, wa bo owa, wa bo owiẹ, wa ba avan, wa bo ota. Ẹhẹn, da dẹ vbo, vbene uwa ye, vbene ẹghẹ khare, ikpọnmwẹ uwa ya fẹ o, etẹn mwẹ ya fẹ ne ima gba ru. Iran hia ne ọ re vbe rre vbọ, wa bo khian o, Ẹtiosa TV, ọ bo khian, Fabolo, ọ bo khian, Abusọmwa, ọ bo khian, Osunde, ọ bo khian, Osagioduwa, ọ bo khian, Igbinosa, ọ bo khian. Eni wa rre owa, he, avbe kha mwẹ, avbe erha mwa, avbe iye mwa, wa i han vbe ye tota vba, wa wẹ ẹse o, ne ọ ru ne uwa ẹ ghi rre uwa. Ẹhẹn, wa na do ru ne Ẹdo hia, Osanobua ru ne uwa hia o. Isẹ, avberre, ọghe Ẹdo nọ, ọ gia ne erhunmwu gie Osa ne ya suẹn. Osa ne erha, Osa ne ọmọ, Osa ne orhiọn ne ọ huanrẹn. Wẹ si Osanobua mwa, ne a ru ima na vbe do sẹ ẹdẹ nẹ, uyi ọwẹ kpọnmwẹ ọwẹ Osanobua erha mwa. Ma rre, ma do tọ ọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa, eke ne u rhie ima yi, a te gha dia agbọn. Ẹhẹn, emwi ne ima ru na gie Ẹdo ne odẹ ne ima ru, a gie ima rhie ẹre ye orhiọn ne ima vbe ya yin vbe agbọn. Ọghe ẹvbo mwa nọ o, gie ọghe ẹvbo mwa gha da mwa ne ọ gha ye ima, ne ima gha ye obọ mu ẹsẹsẹ sẹ vbene ọ khẹke. Ẹ gie ọghe Ẹdo fi ya o, ẹ gie ọghe Ẹdo yẹkẹ. Vbe eni Jesu Kristi ima na nọ rẹn o. Isẹ. Wa ya wẹ isẹ o. Isẹ. Ẹhẹn. Wa rhie avbe ikpian bọ ne ogie yọ o. A ghẹ mianmian o. A ghẹ mianmian na rhie ikpian bọ ne ogie yọ. Ọghe Ẹdo na, ne ebo gha dẹghe ẹre, ọ ye ma nẹ Ẹdo. Ẹhẹn, a ghẹ mianmian na ya gha re. A gha re. Emwa ne ọ ma rre ẹre iran dẹghe emwi ne a ru vbe edian. Ẹhẹn, otiti a la khian, iran la sẹ gua. Ẹhẹn, wa bo khian o. Egbe ma kha, ma ye, ẹ i ma re vbe ye na o. Eni ne agbẹn, eni Ẹdo, eni Ẹdo, eni Ẹdo ne agbẹn vbe odẹ ughughan. Eni Ẹdo, odẹ ughughan ma ya gbọn, ma gbọn wẹ i zẹ ne uwẹ ya ye ọgba ẹvbo. Ẹhẹn, wẹ zẹ ne ọgba ẹvbo. Ẹhẹn, wẹ zẹ ne ọgba ẹvbo. Ẹhẹn, ẹ te ima ya rhia ni o. Do wẹ mama vbe deba wẹ ne uwẹ zẹ, ọ vbe ma, ọ vbe ma, ọmwa ne ọ rẹn fo ẹrọ. Ẹhẹn, sokpan ma khẹke ma rẹn vbene ọ khẹke na ya gbọn. Ọghe eni Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ẹhẹn, wa ko yọ o, wa ko yọ o. A sobọ ye egbe o, ẹgiẹgiẹ o, eni igbe, eni igbe, ẹ i ma mwẹ na, igbe. He! Jesu ọbo. Jesu ọbo. Ii, oyaba, oko, ma ni ivbi ya ye Osa, ọ winna na. Ẹse ozigbo ọbo khian o. Jesu ọbo, ma ni ivbi ya ye Osa. ọghe Kristi, ọ hẹ ọmọ na, ọmọ eni na. Ovbi Jesu ọre ọbo, ne ọ sẹ ọbo. Ẹhẹn. Iye ne ma gbọn yi, de wẹ ya yi ọgba vbọ. Jesu ọbo. Ọ ye ne I kha wẹ irẹn emwi ne ọ lọghọ ọmwa, irẹn emwi ne ẹmwẹ agbọn. Ẹhẹn, obọ ẹre ma na gualọ, a na erhunmwu ghẹ Jesu ne ovbi Osanobua. Eni wa rre owa, wa rhie obọ ne ima rẹn o. Jesu ọbo. Iye ne agbọn yi ghẹ ikabọ ghẹ sẹsẹ, oko mwẹ. Oko mwẹ. Ọ khian o, goyi owo, he, ọ khian o, goyi eva, ọ khian o, goyi eha, goyi enẹ, ehe, goyi isẹn, oho, goyi, goyi, ehe, goyi, goyi, oho, goyi, goyi, ehe, ha, ha, ha. Ee, ohan mu iran, iran ma yin mwẹ. Rhunmwuda ne a wa mobọ ẹre ni Ẹdo, ọ si ẹre na. Ọ khian o, ọ khian o, goyi, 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 gọ. Iran eha, one, two, iran enẹ ọ yin mwẹ, iran ni kẹ ma yin mwẹ yeye. Jesu ọbo, ẹ wa re ni Ẹdo, ọ si ẹre, ọ ma na gie iran yin. Ghe ne ima zẹ vbọ o. Ẹhẹn, ne ukpogieva ima zẹ. Iji, ma rẹn eji vbe eji, ji, egio, egio. Ma rẹn eji vbe Ẹdo, egi, ọre khọe. Rhunmwuda ne ima ma ru, ima do fi ẹvbo na mẹ, a de na ba wẹ, ima do ya khian eni Ẹdo, ẹo, ẹ ma na gbọn eji. Ẹhẹn. I, J, E, T, U, R, E, Ọ, B, O. Ijesu ọre ọbo. Dodẹghẹ, oya vba. Ijesu ọre ọbo. Ipakpa nẹ, ọ ka re headmaster ba rẹn, emianmwẹ vbe Ẹdo ẹghẹ na dẹ. Nọ, irẹn ho ne irẹn te Ijesu, Ijesu. Ọ wẹ Igiesu, Igiesu, ọ wẹ Egierusalẹm. Eni obọ na epa ni, Egierusalẹm. Igiesu, yaba. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Ẹhẹn. Ẹsẹ ozigbo, ugbẹe. Igbinosa, ugbẹe. Abusọmwa, ugbẹe. Osagiodugua, ugbẹe. Ẹhẹn. Fabolo, ọ wẹ ne ukpogieva rẹn zẹ vbọ, Ijesu ọre ọbo, ẹhẹn. Ọnii, Fabolo, ẹhẹn. Etiosa TV, ukpogieva ugbẹe. Ukpogieva ne ima gbẹn na, wo ye ẹre o. Ijesu, Fabolo dẹghẹ ya, Ijesu ọre ọbo. Ọre ọbo, ọre ọbo. Ma dẹghẹ, ẹhẹn. Evba ni ma la tuorre o. Ẹhẹn. Iran hia fẹ ne ọ vbe ye obọ ba mwẹ. Akpobọ ne iran. O, o, eya ma. Asubọ egbe. Ọ vbe dee o. He, Ikewe, eni Ẹdo nọ o. Ii, eni Ẹdo, Ikewe. Ii, eni Ẹdo, avbe ni eni Ẹdo. Ami, Ikewe. Vba ya kha. Vba ya kha, Ikewe, eni Ẹdo. Ẹhẹn. Ikewe, ọmọ erhan nọ o. Ọmọ erhan. Erhan ni, ọmọ, ọ wa kakabọ ọmọ ọrọha. Ọ wa mọ wa dele, ọmọ ẹ kakabọ kọnkọn. Ẹkọnkọn vbene otiẹn kọnkọn, vbene ogui kọnkọn, ẹhẹn, vbene ẹkpirro kọnkọn, ẹo. Ikewe, ọ ye tuẹn tuẹn, ẹhẹn. So a gha biẹ, ẹghẹ nẹdẹ, ẹvbo ima na biẹ, ọmọ ni ma degba, ọ ma kakabọ emwi egbe, ẹhẹn, iran vbe rhie eni na wan ovan, ẹhẹn, Ikewe, ẹhẹn, ọ ye vbene ọ ma degba, ọmọmọ na, Ikewe. Erha iran vbe ye iran, ọ hẹ vberriọ, ẹ ne ọ vbe hẹ, ẹo, ọ vbe ya hẹ vberriọ, ọ gie ghi nọ. ọ ye na ya gie, na ya gie ọmwa. Erha vbe iye wa vbe hẹ wẹ, I kere wẹ, ọ di ye ma, ọ ma di gba vbe ọmọ na. Ọ khian o, goye owo, goye eva, ẹhẹ, ẹhẹ, goye eha, ehe, o, goye enẹ, ho, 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 goye gọ. Ẹhẹn. A rhe miẹn emwi, eni na kpọ, eni ne ọ wọn yẹn, nọ. Vbene Osanobua ye ọmwa erriọ ye. Vbene ima i zẹ vbọ, ukpogieva ma zẹ, ukpogieva ma zẹ, ghe ọre. I ki e, ri e, wi e, I ke e we. I ke e we. Dẹghẹ ẹre. Ẹmwata, a i ye obọ ba mwẹ, a i deba mwẹ vbọ. Ẹse ozigbo gbe, ha! Fabolo gbe. Ee, ya khian oghian, ya khian oghian. Abusọmwa gbe, Igbinosa gbe, Ẹtiosa gbe, Osagieduwa gbe. Eti ma eso ma gbe yeye. Iran ma deba mwẹ vbọ, iran ma na gba. Ẹhẹ, vbene ima vbe dẹghẹ ẹre nọ, a miẹn ọnọ ẹmwẹ hia o. Ọnọ ẹmwẹ hia rre agbọn na. Yo, iran ne ọ ye obọ ba mwẹ, wa wẹ so, akpobọ ne iran. Yo, ẹmwata, ọ vbe dee o, eni Ẹdo nọ o. Ikibisa, ẹhẹ, oho, ihe. Ikibisa, uko. Ikibisa. Ẹhẹn, eni wan ni rre owa, wa rre evba, wa do rhan otọ ẹre ma ma. Ikibisa, mẹ ma rẹn emwi ne a ya ẹre kha o. Ee! Mẹ ma rẹn emwi ne a ya ẹre kha, ikibisa. Wa, eni wan, wa do rhie iyobọ ne ima o. Wa ye ikibisa kha, imẹ miẹn vbe eni ne ọ wan rẹn so. Okpẹre, ne ọ wan rẹn so, na tie ikibisa. Mẹ ma rẹn emwi ne a ya ẹre kha. Uko. Ikibisa. Ọ khian o, goye owo, goye eva, goye eha, goye enẹ, ẹhẹ, goye isẹn, ẹhẹ, goye goye, ehe, goye gọ. Vbene I kha ẹre ban, wẹ imẹ ma rẹn emwi ne a ye ikibisa kha. Imẹ miẹn vbe eni wan rẹn so nẹdẹ. Orhunmwu ọkpa ẹre na vbe miẹn. Ẹhẹn. Akpawẹ ima miẹn eni wan rẹn so ne ọ rhan otọ ẹre ma ma. Ikibisa. Yo. Vbe a i gbọn ye otọ, ne imẹ i ye obọ ba ọre ne okaro ni. Ne okaro ni imẹ wa ye obọ ba. I K I B I S Ẹ. Ọni imẹ ye obọ ba. Ẹhẹn. Avbe Yoruba eso, iran wẹ ne ukpogieva, ẹ i iran ye obọ ba. I K I B A I S Ẹ, ikibisa. Ikibisa. Vbene ima na rẹn emwi ne a ya kha, ma gu mwẹ muan. Ẹhẹn, iki, ẹbe isẹ. Ye nọ iki ne ẹbe isẹ. A miẹn emwi na do tie iki. Ọni, vbe ọ rre tie wayo. Ọ wẹ ọ fi eki, eki ni khin, ẹ i iki, ọ fi eki, ọ nọ fi eki, ẹ i te ẹmwata. Ẹhẹn, ẹbe isẹ. Eki ni khin, ọni iki. Iki, ẹbe isẹ. Ẹhẹn, arhọnkpa a gbẹn ladian. Ọ wẹ ikebe, ikebe, ọghe isẹ. Ẹ o, eni na ma kha ikebe, iki, ikebe isẹ, ẹ o, ikibe isẹ. Ọ ma gie mwẹ fi ẹre werriẹ wẹ ikebe ọghe isẹ, ẹ o. Ikibe isẹ. Eni wa ni rre owa, wa gba gbẹn ladian ikibe isẹ vbe a ya kha yi. Ẹhẹn, a tie ima wẹ ikebe ọ ghi sẹ, ọ ghi sẹ, ẹ o, wa ma gie mwẹ ta vberriọ wẹ ikebe nọ. Anyway, ne okaro ni mẹ wa rhie rhunmwuda vbo, vbene I ya miẹn ovbe ni ne ọ wan ni ẹghẹ nẹdẹ, erriọ a mu ladian na, ọ ma gu mwẹ fi werriẹ. Ẹhẹn. Iran ni vbe gbọn ikibe isẹ, a vbe kpe ikpobọ nian, ikpobọ nian hia. Ọ ya ma o, Ẹsiẹgua, ọna usun eni Ẹdo ne ima ma rẹn ototọ ẹre o. Ẹhẹn, ma gha re vbe ta ẹdọ vbe eni ne ima ma rẹn ototọ ẹre, ma gha vbe ta ẹdọ vbe. Ẹhẹn. Ọ vbe dee o, Ẹdo. Ọ vbe dee o. He! Ọna, okpeni nọ o. Ikẹn. Ee! Ikẹn. Ikẹn. Eni wan ni rre owa. Ikẹn vbe a ya kha. Eo! Ikẹn. Ọ rre okhẹ do. Ikẹn. Ikẹn o. Ikẹn o. Ikẹn o, ye uwu erha, ye uwu egbe. O, emwi tọ wa fo, emwi ne ọ rhia wa, emwi ne ọ ye vbe evbu. Akhunmwu mwẹ ukpọnkpa, ne a ya ke inu ro, mẹ a ghe mwẹ te ta ye khian na gbọn gu mwẹ yo. Ẹkhuẹrhẹ die ebe na re, ọ na derere. Oguzian abi o, na de uye o. Ikẹn o, gelegele. Ikẹn o, gelegele. Ikẹn o, ye uwu erha, ye uwu egbe. Ọ khian o, going gone. O, ikẹn. Ọ rre okhẹ do. Imẹ ma rẹn okha ni. Eni wan rre owa, wa rhie iyobọ rriọ. Ikẹn. Ẹhẹn, ọ vbe rre okhẹ do. A tin to okha ni mamọ. Yo. Iye ha gbọn yi de nọ gba vbọ, ne okaro mẹ rrie o. Iki ẹni, ikẹn. Ọ ni ọgha rhie obọ yi. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Ẹvbo ni bun deba mwẹ o. Ẹhẹn. Ẹvbo ni bun deba mwẹ o. Pablo, ugbẹe, Igbinosa, ugbẹe, Ozigbo, ugbẹe, Ọmọrose, Ọmọrose Ọbokhian o, ugbẹe, Osagieduwa, ugbẹe, Ẹtiosa, ugbẹe, Oko, avbe Yoruba ni ma gba suẹn rẹn, ma i miẹn rhọkpa. Avbe Ẹtiosa TV, ẹyin vbe Osundovbo, Oko mwẹ, Abusọmwa, wa ma i gbẹn ladian. Okay. Anyway, erha ima dẹghẹ o, iran ni wa gbọn vberriọ, ma ya yi ọgba. Akpobọ nian! O! Kpobọ nẹ do! Isiagwa e! Ya, ya, ya. Ọ vbe dee o! Ọ vbe dee o! Ikue o! Ẹhẹn. Ikue o! Ikue o, eni nọ o. Ba iya kha, ba iya kha. Ọmwa na gu ọmwa ku, ẹ mu otọ ẹmwẹ ọghe ma mwa. Ẹhẹn, ọ gha mu ọmwa ye ẹko wan. Iku ne ọ gu ọmwa ku, ọ gha do khian ọghe o, ma miẹn. Ẹhẹn, ọ na ikue o. Ẹhẹn, iran tie wa ma, wa ma, wa ma. Okay, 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 okay. Oh yeah, okay nọ. Ẹhẹn, okay nọ. Uwa kpa nẹ, ọ ya tọ vbe, ọ ya wọ vbe. Ọ na ikue o. Emwa so ku ikue o. Ẹghẹ ma na rhie ibiẹka. Avbe ibiẹka ikhuo ne siọn ne muse muse, ne ẹmwẹ ọnrẹn ye ma. Ma gu ẹku, ma sikọ ẹre, a ta ẹmwẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ma rẹn. Rẹn vbe a tie, oho, wẹ o wẹ, ọ wẹ nọ, ọ kue yọ ẹre nẹ. Oghe nọ, wa kpa rre nọ wẹ, ọ ta so tua sẹn fua. Fiẹ! Ẹghẹ nẹ, ne ọ ya iwe la rre, ọ gbọfọ kua. Ọ na ikue o. Ẹhẹn. De nọ gba vbọ. Goi goi, ọ khian o, goi goi, oho, goi gọ. He! Emwi ma rre owa, wa iwe eva wa rre evba, uyi owa, uyi uwa gha miẹn. Ee, de ma i gie vbọ, ne ukpogi eha, ẹ ma ya ye obọ yi. Mo dẹghe ne ukpogi eha. Iki u e. Eri o, ikue ẹro. Ikue, ikue, ughan ku, ughan ọmọ, ikue ọghe, ikue ọghe ẹro, ikue ọghe ero, ẹro, ero, ero, ikue ero, ikue ero, wayo. A i ye obọ ba mẹ, ukpo ghi ha ni, a i ye obọ ba mẹ. Ozigbo ugbẹe, Ẹtiosa ugbẹe, Igbinosa ugbẹe, Fabolo ọwẹnokaro, ikue, ikue ero, okay, ikue ero, sorry, ikue ero. Ọ vbe khọe, Fabolo, ọ vbe khọe o. Abusọmwa wẹ ke, wẹ vbe ọmọ ose, ọ bu khian o. All right. Osagieduwa, ugbẹe, ọmọ ose, ọ wẹ dokaro ikue ero. Mama, wa gha vbe khọe, ma, ẹ o. Adoghe, ọ bu khian o, ugbẹe. Ẹhẹn, Osunde. Oh, ọ wẹ network, ọ ma ma odọ, ta Nigeria, network ọ si ẹre, na dẹghe iran. Fabolo. Fabolo wẹ eni na, ọ wẹ, ọ ma khọ eni ẹmwata nọ. This name does not make sense. Oh, make sense, brother. Ọ wẹ ọ ma make sense, ọ wa make sense. Ẹmwẹ rọ nọ go an ku ikue ero, iku ne ọ ma gba, ọghe ẹmwata. Iya. Okay, wẹ ma rẹn, Fabolo, wẹ ma rẹn na tie girlfriend ẹghẹ nẹdẹ. Ah, girlfriend ẹghẹ nẹdẹ, ẹghẹ nẹdẹ. Wẹ wa rhie itọ nẹ, ọ wa vbe rhie, ọ wa gie, ọ wa rhie, ọ ya deka. Wa vbe winna ako, ako ne ọ winna ni, wa viọ ye isẹn rre, u viọ ha nẹ, ọ wẹ ye, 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 ọ gele viọ, ọ ya rriọ, ọ gha sẹ odọ ni, ọ viọ iwe, ọ viọ iwe, ọ sẹ wẹ, ọ sẹ wẹ. Wa vbe rhie okhuẹ, okhuẹ, ọ viọ okhuẹ ye nẹ rre, ye viọ eva vbọ, wẹ viọ eva. Wẹ wa ro wẹ, ọ sẹ wẹ gele nọ, oghe nọ. Ẹhẹn. Ẹdẹ vbe gha rre, u miẹn ọ lele ebọ ọvbehe, ma tie Johnny, ọ lele Johnny, ọ lele khian, a iran a gbe vbe iku, iran vbe Johnny ọ i gbagbe. Wẹ ne ọ viọ ako nẹ, viọ okhuẹ nẹ, viọ igho nẹ, ẹ i lele uwẹ gbe, iku ero, a iran gha gu uwẹ ku, iku ero. Ẹhẹn, do dẹghe Fabolo. Ẹhẹn, wa make sense. Iran nọ ye obọ ba mwẹ, akpobọ ne iran ru, iku ero. Ẹhẹn, uwa na erhunmwu ne ẹvbo okhuo ne gu ẹre ku iku ero, ọ gu ẹre ku iku ero, ẹhẹn, uwa na rẹn wẹ iku ero gu ẹre ku. Eo, ọnọna wa rhiẹnrhiẹn o. Ikhuo ye mwẹ, ikhuo ye mwẹ o. Eni Ẹdo nọ, ikhuo ye mwẹ. A ya kha, ikhuo ye mwẹ, a ya kha wẹ, emwa eso wa gha ku, e ta gualọ igho, e ta si osa, a na ku. Ẹhẹn, de ikhuo ekpo nọ o, de ikhuo agada nọ o, de ikhuo vbe khin, ikhu kiku nọ rri, iran ọghe a gualọ igho na si, na na fi nọ ọmwa ni, ọnii ọ si ẹe, na iran na ku, deghẹ ọnii iran ghẹ ku. Ẹo, eni wa dẹ na wẹ, a rhe miẹn gha vbe ye fi nọ ọmwa vbe iku, a rhe miẹn a miẹn igho wẹ, ẹ wa mu wẹ ọnii, iran na ku. Iku te ọ wa ye iran, ọ wa ye iran. I just like dancing. I like dancing. I like music. Iku ọ ye mwẹ o. He! Ọ khian iye ha agbọn yi de nọgba vbọ. Iku ọ ye mwẹ, iku ye mwẹ, iku ọ ye mwẹ, iku ọ ye mwẹ. Ọ khian goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, he, he, goyi, he, he, goyi gọ. Iku ọ ye mwẹ, ọ wa gelegele, erriọ wa ye mwẹ. No! Uwẹkẹ, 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 uwẹkẹ. Iku ọ ye mwẹ. I K U Ọ Y Ẹ V Ẹ N. Iku ọ ye mwẹ. Iku ọ ye mwẹ. A i deba mwẹ, ukpogiha. Ehe, iran hia deba mwẹ o. Fabolo ugbẹe, Igbinosa ugbẹe, Ozigbo ugbẹe, Adoghe Dẹbi Ọbokhian ugbẹe, Ẹtiosa ugbẹe, Osagioduwa ugbẹe, network ma gian ni kẹ ladian. Iran ya wa gbe. Iran ni kẹ ne ma ladian, iran vbe gbe. Akpobọ ne iran. Oh, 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 oja, Isẹgua, ye. Oh, ya ma, ya ma, ye, ye. Ọ vbe de o. Ye. Ẹdẹ ghe ọmwa na, ọna. Ikpia. Yo, ikpia. Ikpia. Eni Ẹdo nọ. Eni Ẹdo nọ, emwa ni bun ma rẹn ehẹn na dẹ. Ikpia, ẹkẹkabọ kpọ. Ikpia. Ehe, eni Ẹdo nọ, ikpia. Ikpia. Oko ya ma mu ikpia bọ yọ na kere na, ne ọ na ta fo. Ẹhẹn, eke a na ta fo ban. A ma miẹn ne ọ mu ifoto yọ, ne ọ mu ama yọ, ne ọ miẹn eke na rẹn wẹ evba ni ma na ta fo. Ikpia, ba ya khare, ọmọ ne ọ hanmwa, a i hanmwa, a ma rherhe biẹ. A ma rherhe biẹ, ọ na wa, iye na wa si ẹko khian o, ukpo na do gbagbera. He, ọ wa ye si ẹko khian. Ukpo ne ogieva na vbe do gbagbera. He, ọ wa ye si ẹko khian. Okiekie ire na do biẹ. Ẹhẹn, ọ wa kpẹ vbe ẹko, ọnii do tie ikpia. He! Yo, mẹ gha rẹn vbe ọtẹn. Ọ khian o, goyi owo, ehe, goyi eva, goyi eha, ehe, goyi enẹ, goyi, goyi, gone. Ne imẹ zẹ vbọ, wẹ gba, ọre ne ukpogieva, ne ukpogieva. Ikpi o, ehia, ikpo eha, ikpo eha, ẹ ukpo, ikpo eha. Ẹhẹn, vbene emwi ya na tie ẹre, ukpo a ya kha o, ukpo a ya kha. Ẹhẹn. Ọni mẹ zẹ vbọ. Ọni mẹ zẹ vbọ. Ikpi o, ehia. Ikpia, ikpo eha. A deba mwẹ. A deba mwẹ. Ma dẹghe ke na na gbe uwu yọ, na ka ta sin ọma. Ne ukpogieva. Fabolo gbae, Igbinosa gbae, Ozigbo gbae. Adoghe dẹbi, oyi na ka gbẹn ladian hin. Gbae, Ẹtiosa gbae, Sagionuwa gbae. Okay. Humphrey Igbinosa, ọ wẹ ne ukpogieva, ikpi eha. Ẹhẹn, mẹ ma ye obọ ba ni. Adoghe dẹbi, ne ukpogieva gbae. Ọmọ Ose gbae, Ẹtiosa, ọ wẹ ne ukpogieva, ikpi eha. Oh, okay, ma ye obọ ba ni. Fabolo gbae. Ẹhẹn. Aina Igbinosa. Osagioduwa gbae. Igbinosa wẹ ukpogieva, ikpi eha. Okay. Ozigbo, ikpi eha. Oh, okay. Abusama, gbae. Okay. Eri mẹ dẹghe o, ikpo eha. Obọ yọ. Oh, oh. Ikpo eha. I miẹn emwi ni. Ẹ i kpọ, ọ ye kpọ wa ye miẹn. Ọmọ na hanmwa ukpo, ukpo ọkpa gberra, ukpo eva gberra. Okiekie ke do biẹ, wa ye miẹn. Ẹ i re ẹghẹ nẹdẹ o, ẹghẹ nẹdẹ na ya miẹn. Ikpọnmwẹ ọba! He! Ikpọnmwẹ ọba! Eo, eni Ẹdo na khin ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ikpọnmwẹ ọba mẹ o, ẹguae ruẹ ẹse. Ẹguae ruẹ ẹse, ikpọnmwẹ ọba mẹ, ẹguae ruẹ ẹse, wa kpọnmwẹ ọba ni ma, ẹguae ruẹ ẹse. Ẹhẹn, ikpọnmwẹ ọba. Emwi a de fiọ ni ma, ọba na vbe gha re ma sẹ vbọ, ọnii ọre ikpọnmwẹ ọba. Ẹhẹn, ọba rhie okhuo ne ọmwa, ọba ọ na erhunmwu ne ọmwa, ọba mu otọ ne ọmwa ya bọ owa, ọba emwikemwi ne ọmwa, ọba gie ẹdẹ mwa, ọba ta ye ọmwa ẹre, akpọnmwẹ ọba yọ. Ikpọnmwẹ ọba, ya ma, iye ne agbọn yi, de nọ gba vbọ. Oko mwẹ o. Iye ne agbọn yi. Ikpọnmwẹ ọba. Oko mwẹ o. Okay o. Goyi uwo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi gọ. Ẹdo. Eni wan iwe eva, ọ tota vba, uwa miẹn emwi ne ọ ma vbe agbọn na, ọ sẹ uwa obọ. Ne ọ do deba ma. Ne ima zẹ vbọ, ne ukpogiẹ nẹ ima zẹ o. Ee, ne ukpogiẹ nẹ. Ikun ba ghẹ o. Ikpi, ọ ni, vbi, ẹ ni, ọ bi a, ikpọnmwẹ ọba. Ikpọnmwẹ ọba. Ne ukpogiẹ nẹ, a ye obọ ba mwẹ. Okay. Pablo, ugbẹe, Adoghe, ugbẹe. Aisọsa ọbokhian, o ba wẹ de si ọbokhian. Ọ wẹ ikpọnmwẹ, ukpogiẹ, ikpọnmwẹ ọba, ikpọnmwẹ ọba. Ẹhẹn. Emwi ne do ho nọ ta ọre ikpọnmwẹ ọba. Ikpọnmwẹ ọba, ikpọnmwẹ ọba. Ẹhẹn. Udọghẹ, a i rre evbare. Igbinosa, ugbẹe. A i rre evbare. Osagieduwa, ugbẹe. Abusọmwa, ohan, ukpogiẹ ha irẹn wẹ irẹn gbe ikpọnmwẹ ọba. Ikpọnmwẹ ọba, ima wọ khin. Ẹhẹn, Abusọmwa. Sozigbo, ugbẹe. Ọkpobọ ne iran nọ gbe. Ishagwa, wọ, ikpọnmwẹ ọba. Ikpọnmwẹ ọba mẹ wa wẹ sẹ. Ọ vbe dee o, ikpọnmwẹ Osa. Avbe ikpọnmwẹ ọba, avbe ikpọnmwẹ Osa, erriọ rrọọ, oya vba, iye ne agbọn yi. Iye ne agbọn yi. Ẹgiẹgiẹ o. Ikpọnmwẹ Osa. Ikpọnmwẹ Osa. Osanobua ru emwi ne ọmwa vbe ikpọnmwẹ, ẹrriọ nọ, ẹhẹn. A biẹ ọmọ, ikpọnmwẹ Osa yọ. A bọ owa, ikpọnmwẹ Osa yọ. A do okuotọ, ikpọnmwẹ Osa yọ. Ẹrriọ nọ, ẹhẹn. A mu ugbo, a mẹ ẹrọ yọ, a vbe ikpọnmwẹ Osa, ẹrriọ nọ, ẹhẹn. A khian sẹ owa, a vbe ikpọnmwẹ Osa yọ, ẹrriọ nọ, ẹhẹn. A vbe khun igho, ọ die ọmwa obọ ya, a ma ya zẹ ẹse, a vbe ikpọnmwẹ Osanobua yọ, a kpọnmwẹ Osa ye emwi hia. Mẹ kpọnmwẹ Osa, wẹ kpọnmwẹ Osa, ọnii ma kpọnmwẹ Osa. Ọ khian o, goye wo, ọ khian o, ọ khian o, goye eva, ọ khian o, ọ khian o, goye eha, ọ khian o, goye enẹ, ọ khian o, goye isẹn, gọ. Ẹ wa ta. Eni wa rẹn rre owa, do wa dẹghẹ ẹre, oya ma ghe ma zẹ vbe ukpogiẹ ne ma zẹ. Ikpin ọnii, vbe ẹnii, osi a, ikpọnmwẹ Osa. Ikpọnmwẹ Osa. Ẹhẹn, egbe ne a ka vbe tama vbe nọ o. Okay, okay. So, a ye obọ ba mwẹ, emwi ne ma ta na. Ẹhẹn. Iran hia wa ye obọ ba. Igbinosa, ugbẹe, Adoghe, ugbẹe, Fabolo, ugbẹe, Osagieduwa, ugbẹe, Abusọmwa, ugbẹe, Ozigbo, ugbẹe, Aisọsa, ugbẹe. Oya ma, iran hia wa ye obọ ba mwẹ. Hey, hey, obọbọ. Ija, Ishagwa, ye. Ọna ghẹ do, ọna ghẹ do, ọna ghẹ do. Fabolo nọ takpa o. Ọ wẹ, ukpo eva, ọ wẹ, ukpo eva, ọ wẹ ikpo eva a tie ukpo eva. Ikpo eva, ukpo eva, ukpo eva. Ọ wẹ ikpo eva a tie ra, ma na wẹ ikpo eha ban, ogie, ọghe nọ ta ni. Ẹhẹn, ẹo, ikpo eva, ẹo. Ma ma he miẹn ọmwa ne ọ biẹ ne a ye ikpo eva rran, a ke do biẹ, a ma wẹ ya vbe tie ikpo eva. Ẹhẹn. Emwi ne ọ khian, ẹtẹn mwẹ, a gha gbẹn ekha ra in poetry. Ọ mwẹ vbene ẹmwẹ eso lahẹ, ne ọ na lahọ, ne ọ na de fi vbene a ya guan. Ma miẹn a na tie ikpia nian, ikpia, ikpia, ma kpa, ma ka, iran tie ọmọ ni ikpia, iran ma tie ikpeha. Ẹ, but iran tie ikpia, iran tie ẹre. Sokpan emwi ne iran ya kha ikpo eha, ne ikpia, ne ikpia, ọ rhie ma, ne ikpeha ne ọ gberra, ọ ne ikpia. Ẹhẹn, iran tie ne ikpeha. Ẹ o, Ẹdo ta vberriọ. Ne ikpeha, ne ikpia. Ohan, ẹhẹn, ẹ wa re a ka ẹe, inu na i ka hẹ, inu ne ọ ghi khin, ẹ do na ta. Inu do na ta, emwi ne ọ kpẹ gbe ni, Ọ wẹ ikpuri, ikpuri, emwi ne ima sẹ ikpuri, uri 200. Ẹhẹn, ọ ma sẹ vberriọ, sokpan ọ kpẹ egbe a na tie uri. Mia, ne ọ na rhie unu si, ọ wẹ, ọ na ka rhie agbọn. De ọ na ka rhie agbọn, ọ ma sẹ ikpẹ iye evba na. Ẹhẹn, so, egbe ọnii khian ọtẹn mwẹ. But ma he họn vbe a tie ẹmwẹ ikpeva. Ukpọn so ikpeva, a tie ikpeva. Ẹ o. Ẹhẹn. Okay. So, na ta, a ta nẹ a? Ẹhẹn, ma ta nẹ ban. Okay, Abusamwa ban wẹ rre. Okay, ma vbe kpobọ nẹ, so, kpobọ ne Abusamwa. Avbe Imadaguọ ghe ebo, ọ ma de fi ọvbẹ vbe orhiọn ye odọ. Ẹhẹn, wa be wa o. Ọkpa na ghi kẹ, ehehe. Ọkpa na ghi kẹ o, ehehe. Ọnọna. Ẹ ma hia yan. Ikpoto khin. Eni Ẹdo nọ o, ẹ vbe eni Ẹdo fo. Ikpoto khin. Iye ha ma gbọn yi. Ikpoto khin. Egbe na vbe tọ ghe Jesu ọbo, ẹ na vbe khin na. Ẹhẹn, ikpoto khin. Vbe a ya kha, ikpoto khin ọre avbe ebo ni ka wa rrie Ẹdo ẹghẹ nẹdẹ. Iye, ebo ni ka rrie Ẹdo ẹghẹ nẹdẹ. Ẹ ya tie ikpoto khin. Ẹhẹn, a tie ikpoto khin. Eni Ẹdo ni ma rẹn yọ, Portuguese. Portuguese, avbe Portuguese ne ọ rre, ọre ikpoto khin. Ẹhẹn, eo, ẹmwata ẹre nọ o. Eo, okiekie rre, avbe ekpo ne ọ do gha gbe vbe Ẹdo, ma na do gha he iran so ikpoto khin, rhunmwuda iran vbe ye vbe ebo. Ẹrriọ nọ, ẹrriọ nọ, oya vba. A vbe ya su wan ne ekpo, ekpo a khian gbe wẹ, kpeni ikpoto khin, kpeni ikpoto khin, kpeni ikpoto khin, Imose. Ikpoto khin o, kpeni ikpoto khin, kpeni ikpoto khin o, Imose. Portuguese, ọ ikpoto khin. Then why is there? Oh. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi God. Kpeni ikpoto khin, kpeni ikpoto, kpeni ikpoto khin ne Imose. Ẹ o, ne ukpogi eva ima zẹ. Vbene a rhie ima ya sẹ ma ta, ne ukpogi eva, ima ya ye ọgba vbọ. Uwẹ, I K O T O K I, ikpoto khin. Ikpoto khin. Ẹhẹn. Ebo iran zẹ. Ẹ i rhie ima iran he ebo. Vbọ nian? Ẹhẹn. A i deba mwẹ, ne ọ deba mwẹ, vbọ imẹ a ta wẹ ba iran ne ọ wa gba vbọ. A i deba mwẹ. Fabolo, gbe o. Asọsa, ọ wẹ ne ukpogi ra. Ikpoto khin, ikpoto khin. Okay. Wa ghe ma so vbe a tie ikpoto khin. Ẹhẹn, Osagie-Oduwa, ikpoto khin. Okay. Igbinosa, ikpoto khin. Imẹ ya yọ khin. Ẹse Ozigbo, ikpoto khin. Abutuọmwa, ikpoto khin. Wa ni imẹ ya yọ khin. Ne ọ wẹ ikpoto khin, wa ghe, emwa so vbe tie ikpoto khin. Ẹ ghi ma tian gbe rhunmwuda ẹ wa vbe eni Ẹdo. Iran rre, iran do gha gu eban do ẹki vbe Ẹdo. Iran hẹn Ẹdo, ma hẹn ebo. Ọ i sẹ ẹghẹ ni, zẹ vbene a tama ima, ọ i sẹ ẹghẹ ni, iran gha rrie ẹvbo, a i tama ọmwa ọkpa nọ, ma hẹn ebo, ma nẹ do hẹn ebo, iran vbe hẹn Ẹdo. Ẹhẹn, ma i da gualọ ọmwa ne ọ zẹ idu ne ọmwa, ọ zẹ idu ne ọmwa. Ẹhẹn. Ọmwa ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre Ẹdo, ne ọ khẹ ikpoto khin, ọ i na gha re ekoko. Ekoko ọnii ye vbe ekpo. Ọmwa ne ọ khẹ ekpo, ne ọ vbe fua fua vbe ekpo, ọnii ma i tie ekoko. Dẹghẹ, ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii ọ do zẹ idu ne ima. Ọnii ọmwa ne ọ khian ladian vbe Ẹdo. Ọ vbe khian ye sẹ Eko, ọ vbe khian sẹ Eko sẹ Ibadan. Ẹhẹn, ọ wẹ egbe a die Ẹdo. Iran do gha hẹn ẹvbo ọvbehe, ọ do gha hẹn ẹkuẹ. Ebo kherhe kherhe vbe a fi lele ẹre họ. Rhunmwuda ẹghẹ ni a ya do iko, a rhie ẹre rre. De ebo vbe mwẹ ọmwa ne ebo zẹ ebo na, Ẹdo, Ẹdo ne ẹkuẹ iran gha khin. Ẹdo ne ẹkuẹ. Eni hẹn ebo, iran vbe do gha hẹn Ẹdo kherhe kherhe, Ẹdo ne ẹkuẹ. Ẹhẹn, iran ghẹ rre, a do gualọ ne ọ zẹ idu. A ya tie Koko rre, Koko ọre ovbi Ẹdo ne ọ nọ khin tare, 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 ne ọ vbe ye ẹbu, ọ vbe rre, ẹhẹn, de te ọ duẹki, ọ ma gia rẹn, ọ nọ Koko, ẹ ma i tie Koko. Ẹdo na wẹ, Ẹdo gha zio, ẹvbo gha zio, a i tama ọdiọn wẹ, vbene ọ gha tama Ekoko, Ekoko khian do zẹ Ẹdo nọ mwa. Ẹhẹn, ẹvbo izio, a i ta vbene a gha ta, a i tama ọdiọn wẹ, ẹhẹn, ọdiọn wẹ i tama Ekoko. Ọnii ovbi Ẹdo ni nọ khian rre, ọ vbe ye Eko, ọ vbe ye Ibadan. Ẹhẹn, Ekoko i do tama Arẹwa. Arẹwa ọre ọmwa ne ọ zẹ Ẹdo ne ebo rhie rre, ebo rhie rre, ọmwa ni họn ebo, ọ vbe họn Ẹdo kherhe kherhe. Ọnii ọre Ẹdo na kuẹ. Ẹhẹn, ọ wẹ na tama Arẹwa. Ẹhẹn, Arẹwa i do ye ebo tama ebo. U miẹn ọnian, ẹ i ma na i ta vbe Ẹdo wẹ, ẹhẹn, eniwanrẹn ẹvbo tama ọdiọn wẹ, ọdiọn wẹ i tama Ekoko, Etoko i tama Arẹwa, Arẹwa i tama ebo. A miẹn, odẹ nẹ la o ẹghẹ nẹdẹ. Iye, ọnii obọ na vbe eniwanrẹn nẹdẹ, iran hia ẹre. Ẹvbo tama ọdiọn wẹ, ọdiọn wẹ tama Ekoko, Ekoko tama Arẹwa, Arẹwa tama ebo. Wa kpoma nẹ do! O, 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 o! Ọna ghẹ do isiagwa e! Ye! Vbe a ikotoki la ro, ẹhẹn, ma kpobọ nẹ do. Ivbi ya fẹ, vbe a ni na fọghẹ nẹ na, ma gba ru, ma gba ru na, wa ru ẹse. Asọn ni wa nẹ sẹ Abusọmwa, Ezigbo, Igbinosa, Osagieduwa, Ẹsọsa, Fabolo, Abusọmwa, Ayerevare, Etiosa, ẹhẹn. Andrea Amato, ọ ma rre na, Igbinosa, Adọghe Debbie, ẹhẹn, Ozigbo, Osagieduwa, Igbinosa, Ẹmọ Ose, Asọsa, obọ ni ya. Wa wẹ so, eniwanrẹn rre owa, wa iwe eha ọre evba sin. Ẹhẹn, wa igbe ọre ikẹvba, wa igbe, wa be vba wa rẹn ota kima, uyọ wa, wa ya fẹ, wa ni ikpian bọ do gie yọ o, a ni zọn ere yọ, wa ni kẹ ere yọ, ikpian bọ do gie, a ya khama ebo wẹ ọghe Ẹdo na, ọ ma. Ọ gha gba ne ima o, ọ gha gba ne ima, ọ gha gba ne ima hia o. Emwi Jesu Kristi, emwi ya fẹ gha gba ne ima. Ẹfe, igho, utọmwẹ, egberranmwẹ, alaghodaro, e ya fẹ gha si ima obọ o. Eni ne ima he ya fẹ, ma i ha ẹkua o. Isẹ, ọba ẹwa ne ọ rre Ẹdo, ọ i tọ ikpẹvbe ẹkete. Ẹrriẹ gha ma, gha gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba ilobọ ẹfo, isẹ, ọba atọkpẹ, isẹ, ọ wẹ baba do, ọ wẹ etẹn ya do, ọ wẹ khin uzọla dee. Ya khuọ ye ọdugamwẹ, ọ gia gha Osanobua. Ẹhẹn, Osanobua nọ rhie iyobọ na do, isẹ, baba.